Tafsir. Tafsir ni saloh lah nyo. Dok royak bare kehendak Tuhe. Allah, bahayo siang sungguh-sungguh. Kipai tak keno kehendak dio ke, lah mano nok kiro? Ha, ayat Quran ni ayat kato Allah. Kito royak kato Tuhe kehendak lah ni kan ni. Tuhe nok begini-begini. Allah, bahayo siang sungguh-sungguh. Siang sungguh-sungguh. Ha, tu muradallah, an yuhadditha an muradillahi min kalamihi. Susah. Tu makna kato ahli tafsir. Kalu kito nok tafsir tak tekalu, susah benar. Sebab tu kalu ore tanggungjawab, jadi guru ni keno tanggungjawab. Terimo, keno tengok tempat terimo bersih dak ai. Lepas tu kito menyapa dio betul bersih, ikhlas, keno ado semaye sokmo nok mengajar. Nok mengajar keno ado semaye, keno bismillah, keno jadi hati bulak pado Allah Taala. Lepas tu, ore nok terimo sepatu jugo, barulah bersih. Ha, tu Islam nok royak caro ถ่ายทอด. Nah, gapo dio, ugamo tu bersih caro ถ่ายทอด dio. Nah, sebab Bukhari yo ngapa, yo tak nulih sepatoh melainke ado semaye. Ha. Gapo nok tulih? Sayo ingat samo tu. Sayo tak nulih satu คำ melainke sayo keno. Kade-kade kito duk raso, Allah, keno gi ambik semaye pulo. Ambik semaye. Baru kelik tulih. Dio nok tulih cakap mari lah, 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 lah. Kalu gi ambik semaye. Begitu keadaan, supayo kito nok berkat bagi kito tulih. Terutamo nok tulih tafsir, tulih apo, mesti keno ado semaye. Nok tulih ado semaye, berzikir pado Allah, selawat pado Nabi. Itu guru dale Islam. Pah banding tengoklah ngan guru dale buke Islam lah mano. Banding tengok. Anok kito ni, kito nok suruh guru-guru ni wak ore. Anok kito ni putih-putih, gi seroh demo, gi debuh cat demo, tak tahu apo, nok tak tahu gamok. Pah kelik bedai yang kito. Belekak-belekak, belok-belekak, pasal demo gi duk wak buh cat lain. Pah kelik kito tak puas hati dah mak kano. Kito nok mengajar tak leh, rabuk pelajaran dio lah. Itulah dunio ni. Nah, keno ngaji gitu, ngaji gini. Lepas tu kalu ingat pado buku guru ni kak, kito ore Islam, ore paling เน้น buku guru ni. เน้น sungguh-sungguh, buke เน้น main-main dak. Nah, ado dan hormat. Hormat ke guru ni, nombor satu sekali hormat pado guru. Nah, keno mace Imam Syafi'i dio hormat pado Imam Malik. Imam Malik hormat pado guru dio, semuo guru ni habih-habih dio hormat. Sebagai ore bawok hidup kito, guru-guru ni ore wi kito akan cahayo hidup. Tu makno guru. Nah, mok kito, pok kito tu wi hidup body. Guru ni wi hidup roh. Terutamo guru dale Islam. Nah, sebab tu sayo, walaupun guru ngajar gak lain pun kito keno hormat. Nah, ngajar siye, ngajar bahaso, ngajar apo, kito hormat. Walaupun satu kalimoh yang ngajar. Dan sayo anggap ore rung babo sayo, guru sayo belako. Sayo tak usoh ngaji doh ore lain. Tapi sayo anggap sebagai tok guru, kito hormat dio. Yo rung babo kito doh, rung tok guru kito, kito hormat. Sebab, nah, ore rung tok guru adolah tok guru kito, walau tak biaso ngaji. Dan kalu buleh dio ngaji, molek ngaji satu ore. Ngaji doh ore ni, ngaji doh ore ni. Banyok ore tok guru ko molek. Sayo duk royak doh. Bukhari tu 1000 lebih tok guru yo. Dio dengar ore riwayat daripado dio, dio gi ngaji, gi terimo riwayat daripado 1000 ore lebih Syekh Bukhari. Ha. Banyak ado, hok tak pakar, yo tak ambik, hok pakar ambik. Tapi balik hok 1000 ore ni hok pakar lah, nok pakar. Nah, oleh itu maka, ikhwan muslimin sekalian, marilah kita khabar kata Islam ni mementingkan masalah guru. Nabi sendiri, dia แสดงตน dia sebagai guru. Bu'istu mu'alliman. Aku dibangkit sebagai guru. Serta mempermudah, muyassiran. Aku ni ore yang memudah. Tak dak wi payoh setengoh guru, setengoh อาจารย์. Wi payoh. Begitu wak wi anok murid yang payoh. เครียด anok murid. Nah, wak apo kito tak ngaji, wi jadi anok murid kito. Nah, suko. Ngaji ni suko, มีความสุข dari segi ngaji. Tak dak ado เครียด. Ingat pado อาจารย์ ni เครียด lu. Sebab yo tu tak biaso wak wi jadi budok suko hati. Pakai rabuk peseng zabaniyah dio panggil. Jeling sokmo ngan anok murid ni, peseng wak merkawo payoh. Ha, budok nakut iyo. Yo keno geduk care pado guru, nakut iyo. Tak ngaji ni, tak pahe ni, punoh habih. Ha, ni. Hei guru, jange jadi zabaniyah. Jadilah sebagai pok kepada budak. Jadi kebapakan kepada dia. Kasih kepada anak murid. Nah, endu kepada budak haluh. Jange kito di wak kerah, wak gapo dio. Nah, mereka buleh wi, kalu hok buleh wi duo, wi duo, jange wi so setengoh. Nah, buleh wi duo, jange wi so. Buleh wi tigo, jange wi duo. Mereka wi sebanyak mungkin buleh. Yang kawan lagi dah kito wi dio. Ni tak kiro. Kok raso nok oyak kato pelajaran dio ni payoh nok budak สนใจ. Tak keno lah tu, tak keno. Rabuk ni tak keno. Nah, nok mitok ทบทวน rabuk ni. Nah, ทบทวน rabuk ni. Rabuk Nabi ni muyassiran, mempermudah. Wak jadi budak suko. Bilo budak suko, budak galak, budak gapo, ilmu yo terbuko. Dan budak เครียด, yo katok bih. Katok bih budak เครียด. Budak เครียด ingat guru. Tengok soalan, oh, เครียด. Hok ingat sikit-sikit tak leh jawab lah. Soalan yang paling pertamo. Ado jugolah tu. Guru belah tu, mitok taubat nasuha daripado tu. Nyanyong kepado budak-budak. Punoh anakot budak. Nah, kasihlah guru kepado anak-anak. Nah, buatlah sebagai anak-anak, lemah lembutlah dengan anak-anak, mengajarlah dengan dia sebagai saing. Nah, sebagai orang yang boleh beri keseronokan kepada anak-anak, dan jangan kita jadi orang pembohong, jangan jadi orang sifat tak malak, jangan sebagai orang yang hati kejam, jangan sebagai orang yang berdosa dengan anak-anak, wi jadi orang yang berbaik-baik dengan anak-anak dan banyak takwa kepada Allah. Allah Ta'ala melihat kita dan menghisabkan kita satu persatu akan apa yang kita ajar manusia. والله الموفق والهادي إلى سواء السبيل. أقول لكم هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا.